Bang Iqbal kuping kanan udah diajanin, kuping kiri udah dikomatin. Jadi kalau perkara iman dan perkara takwa, abang kagak perlu khawatir, Bang. Yang kita perlu khawatirin begini, Bang, ya buah duku dari Palembang beli lime boleh orang kasih. Beda suku kita bisa timbang-timbang, tapi kalau beda agama kagak ada toleransi. Cakep juga. Berarti perkara apa lagi? Apa masih ada lagi syarat yang selanjutnya? Masih ada syarat yang kedua. Apa lagi, lu ribet banget sih lo orang mari.